yes-wen akken ma tellam dagi. S lferḥ d ameqqran, ula d nekkini ara ttekkiɣ, ad d-fkeɣ, wa wen-d-mleɣ ayen yellan deg wul-iw. Un peu de silence, s'il vous plaît. Merci, hein. Tanemmirt. Asefru amezwaru qqareɣ-as Asirem. Lukan mačči d asirem, ur d-nettemlili ara merra dagi. Asirem. Fsin iciddan fell-i, mi sliɣ i tarwa tuɣwas, si zik i ddurin tili, awal-iw ḥudden-as tilas, msawalen ɣer tdukli, msawalen ɣer tdukli, neṭqen s yiwen yiles. Nekkni d tarwa n tlelli, tif lmut azaglu, tutlayt-nneɣ ad d-teflali, tif taruẓi ikennu, deg-neɣ yiwen ur iɣelli, tidet ad tt-nerẓ asalu. Azul merra i kunwi i d-yusan si yal tama, cerweɣ mi sliɣ i tiɣri, teḥlales fell-as tasa, iẓri-w iṣaḥ d imeṭṭi, ferḥeɣ s uẓar-iw i gma. Gma yefka-d ixulaf, ɣas yezzi-yas-d inijel, ẓriɣ seg izerfan yenḥaf, lbaṭel fell-as yezdel, demmren tidet ɣer lkaf, ɣummen-tt i wakken ad termel. Aḥeqq lejdud yemmuten, ruḥen ur sen-gin azal. Aḥeqq ticraḍ s idammen, yuzan aglim amellal. Aḥeqq iles-im sgugmen, ar ass-a kem-id-iṣaḥ wawal. Ma yecceḍ yiwen seg-wen, ur s-ttaṭṭafet cceḥna, d axalaf si lǧedra-nwen, ma yeclex tefreḥ takna, sǧehdet aẓar-nwen, aẓar yettabaɛ tara. Tanemmirt. Asefru wis sin qqareɣ-as Tifinaɣ. Tecbiḍ azmumeg n llufan, di dduḥ ifeǧǧeǧ am yitri. Ɣur-sen d asigna yeɣman, ɣur-i tifeḍ tiziri. Ɣas ma ḍsan fell-am wussan, azekka iṭij-im ad d-yali. Tecbiḍ lwerd n tefsut, s tafat-im nwala iberdan. Ɣur-sen d rrɛuḍ d lebruq, ɣur-i tifeḍ tizyiwin. I ten-yurǧan d taluft, fell-asen ad nerr timellin. Tecbiḍ itran deg uḍan, yecbeḥ yisem igenni, ɣur-sen tecbiḍ asennan, ɣunzan-kem merra i tmuɣli, ɣas ma kerhen-kem, ɣas, semḥet-iyi, ɣas ma kerhen-kem yiḍan, d kemm kan i negguni. Tecbiḍ iṭij mi d-yecraq, s tafat-im nwala iberdan. Ɣur-sen d rrɛuḍ d lebraq, ɣur-i d ajeǧǧig yefsan. Ɣas ma tafat-im tḥerraq, yis-m ay ẓidit wussan. Kemm d asirem n Ǧerǧer yeggullen ur ikennu. Tiɣri-m i tarwa teḍher, azal-im dima irennu. Aɛdaw ur t-neṭṭafar, aẓar-im ar d ad yegmu. Kemm d ticraḍ s idammen, kemm d ccbaḥa ukufi, kemm d lmeṣbaḥ ireqqen, kemm d tissas n tayri, fell-am ɣlin yilmeẓyen, rẓan azaglu f yiri. Kemm d tiɣri uhegga, kemm d ccbaḥa n Ṭasili, lemmer ad d-yenṭeq wedɣaɣ, tili ad iɣwi s tniri, kemm d tifin-nneɣ, kemm d timmad uṭergi. Tanemmirt tameqqrant. Ikcem-d lferḥ s ul-iw wass-agi. Ugadeɣ. Mlalent wallen deg yilem. Ilem tɣumm-it tagut. Tagut tuɣal d asirem. Nebɣa ad d-nenṭeq neggugem, nugad ad ɣ-tfat tefsut. Nella amzun ur nelli, ulawen daxel ttwaɣen. Nettwaɣ ur neẓra acimi, nettawi lewhi s wallen. Lǧerḥ yeɣza tifidi, i ɣ-yeggunin d... Ugadeɣ ad d-yaweḍ uzekka, ad ɣ-d-yaf am yiḍelli. Ugadeɣ ad ɣ-d-terr lqaɛa deg wul ad yewt iɣisi, ɣef yemma ad ternu takna. Ɣef yemma ad ternu takna, tarwa teggugem am yesɣi. Ugadeɣ ad agadeɣ, ugadeɣ ad agadeɣ tiɣri. Ugadeɣ ad agadeɣ tiɣri, ad iɣumm yiẓri-s. Ugadeɣ ad dreɣleɣ, ṭṭlam ad iɣumm yiẓri-s. teggugma, tasusma temḍel tiɣri-s. Mgal wi bɣan taguni, ma d nekkni nuki ass-a. Mgal tasusmi d tigdi, d lbaṭel anda yella, abrid-nneɣ d tadukli, abrid-is yenǧer ass-a. Gguniɣ. Gguniɣ ussan, rzan-d isburfan. Gguniɣ uḍan, ɛawazen d imḥan. Gguniɣ talwit, tegla-d s iɣeblan. Gguniɣ zzher, ziɣ ifat lawan. Zziɣ ɣer tewwurt, wara d-ikecmen. Muqleɣ ɣer ṭṭaq, wara d-iḍillen. Mmektaɣ-d leḥbab, ziɣ nnunagen, ula d imawlan, yid-sen dduklen. Nectaq amaynut s lxir ad yeglu, mi nugad tatut nettarra-tt s imru, mi tɛedda taluft, nneṭq-d s usefru, deg mi rẓag lqut, neɛya di ddel d kennu. Tagi d tamuɣli n tin yedreɣlen, wagi d asefru n tin yeggugmen. Tagi d tiɣri, tagi d tiɣri tlul-d gar-awen, ttxil-wet slet-as, kkawen ifadden. Tanemmirt. Asefru aneggaru, qqareɣ-as Yeqqur uẓar, nleqqem-it ass-a. Nekk d amsebrid ay lliɣ, ad tedduɣ deg ubrid-iw, ɣur-i lewṣaya ttiniɣ i wid inekkren isem-iw, lliɣ sɛuẓẓgeɣ ur sliɣ, simmal txessi tafat-iw. Ad tedduɣ deg ubrid leḥḥuɣ, ur ẓriɣ anida wwḍeɣ, din sliɣ i wanza isuɣ, yemma ɛzizen ad xnunseɣ, tagmat yeṣfan tura tluɣ, rẓeɣ, rẓeɣ bɣiɣ ad beddeɣ. Zziɣ ɣer yal tama, zelmeḍ yeffus mmuqleɣ. Tban-iyi-d rrehba gar-asen myussaɣ. Ɣiwel azzel-d a yemma, ɣiwel azzel-d a yemma, nekk d mmi-m ttwakebleɣ. Beddeɣ ccarweɣ, beddeɣ ccarweɣ tiɣwist n mmi umi sliɣ. Giɣ tazmert din uzzleɣ, ɣur-s bɣiɣ ad t-waliɣ, am yiṭij udem-is werraɣ, ur ttagad a mma ad k-awiɣ. Zziɣ ɣer wegraw meqqren, ɣef wudem-nsen tban lḥerma, bran merra i wallen-nsen, tban fell-asen trugza. Nnan, nnan d lejdud-nwen, yeqqur uẓar, nleqqem-it ass-a. Tura fehmeɣ d ayenni. Tura fehmeɣ d ayenni, mmi d amgud ileqqmen, lejdud rzan-d ass-agi, asmel n tidet yeffren, amezruy neḍlen zik-nni, yewweḍ-d lawan ad s-t-mlen. Yenṭeq-d yiwen deg-sen, ɣur-m iwehha afus-is, kker xemmel iɣallen, agdud slas i tiɣri-s, d tilelli i t-iceɣben, aɛdaw yekkes-as axxam-is. Yerfed awal Masinisa, iḍfer-it-id Yugurten, tagi d tamurt n Tmazɣa, zdit tagmat gar-awen, i ken-yerǧan d tagrawla, aɛdaw, ad s-terẓem ifadden. Yewweḍ-d lawan tura, yewweḍ-d lawan tura, tamurt teḥwaǧ arraw-is, lejdud kkren-d merra, dihya-wen-d wallen-is, mi twala aɛdaw di lḥara, tanaṣlit yeɣba yisem-is. Ur ẓriɣ ɣur-s acemma, ur ẓriɣ ɣur-s acemma, iles-iw ibder-d isem-is, Dihya ur ttru ara, Dihya ur ttru ara, asafu treqq tmes-is, mmi yeṭṭef-itt s trugza, s yis iwala abrid-is.